dulu ya. Sampai ininya kering. Ini kita akan, kalau ini kering kita akan main. Ayah ada situ. Nih guys, sekarang ini squishy saya. Ini squishy teman aku. Nih, oh ya. Nanti kita masukin YouTube deh. Nih squishy-nya nih. Mana nggak kelihatan? Ya deh ya. Slow banget ya. Itu squishy aku, guys. Jadinya squishy-nya tuh bagus banget. Yang itu yang biru itu masih mencair. Ini deh slow banget. Tahu pindah ke sini bayana. Di sini bayana. Pindah squishy-nya. Nanti ini kebanyakan air. Iya, kebanyakan air, guys. Ini kebanyakan air. Kenapa? Karena kebanyakan air. Tapi itu nah ini ya. Orange. Ini kayak slime ya. Ya, slime. Ini ada slow nih. Slow banget, tapi banyak sabun nih. Hai guys, ini squishy kita. Jadi squishy-nya tuh slow banget. Kalau dipegang yang ini kayak slime ya. Ini squishy-nya. Ini squishy-nya ya. Ini squishy saya. Kita lagi di pantai. Kita lagi di pantai. Sekalian saya main squishy. Yeay! Squishy-nya keren loh. Kalau mau buatnya, lihat aja nih di bawah ini. Ada andescor, Nayla dan Nisa. Kalau mau dapat uang 300 juta, kalian harus menonton film ini selama-lamanya sampai saya sudah tua ya. Bye. Stop deh. Stop. Dadah ya. Jangan lupa subscribe, comment, surprise, dah.